Hai, ikut aku yuk. Kali ini aku mau ajak kalian nih guys untuk kasih makan koleksi burung rawa aku ya. Jadi di dalam kandang burung ini kan ada beberapa jenis burung rawa ya guys. Ada burung gagang bayam, ada mandar batu dan juga ada burung mandar padi nih guys. Ayo kita intip guys. Lihat nih. Tuh guys. Deketin. Nah, lihat itu. Ini kita mau kasih makan mereka menggunakan pur ayam ya guys. Oke guys, ini langsung aja kita masuk ya. Kita kasih pur nih guys. Mereka tuh kelabukan ya, takut. Kita biarkan mereka makan nih guys. Yuk. Tuh guys, mereka langsung makan ya.